Barekye ahaireyo okurabura oku ahari St James Cathedral hare obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okushohoza ebirugire omu bigyezo by'okwetebeekanisiza PLE eby'amashomero agari ahansi y'obureeberezi bwa Nkore. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Abashomesa okwejwanzya omu butegyeki, abashomesa nibakimanya kurungi ngu tibahikire kuba nibejwanzya omu bintu by'obutegyeki. We are supposed to be non-partisan. Nikwo barikukigamba, standing orders ziri very clear. Kwonka itwe nk'abakozi ba gavumenti egi, itwe tuhikire kuba nitureebeka ngu manifesto ya His Excellency twagita omu nkora ahabw'okuba niyo gavumenti eyatutaire omu offices ezi turimu. Oba ori headteacher oba ori omushomesa. Mbwenu okwejwanzya omu bintu by'obutegyeki nimbashaba ngu babigyendeho mpora. Kandi nitwenda kusiima Ruhanga munonga ahabw'okugira ngu abashomesa n'obu babaire baine industrial action kwonka tukakwatanisa gye nabo okureeba ngu abaana aba P7 na P6 baguma nibashoma ahabw'okuba tukaba nitubagambira kugira ngu itwe tutwire nitugira ngu amashomero n'agaitu, gavumenti netusapotinga obu nibwo bwire bw'okworeka ngu itwe amashomero n'agaitu twine eki turikubaasa kutaho. So we appreciate head teachers na governors na PTA kureeba ngu amashomero aga gagumire nigashomesa. Rev. Canon Bobs Nathan Mwesigye, owaajwekyera Bishopu wa Ankole Right Rev. Fred Sheldon Mwesigwa, yaashaba abakuru b'amashomero okwehara kukoresa kubi sente z'eishomero. Hariho omuntu obu okurana nka headmaster bakagira ngu ah ngu ogu fa okuba omutiire nk'oku, fa okuba omutiire nk'oku, hurira fa. Kandi ondiijo nibagira ngu aa oriya agira ati, ori orere nibagira bati, ori reero ondiijo kandi oza kuriya ogira eitima. Aa oku ori, oku okwetwara nikwo kushusha. Okurugiirira aha bishohoziibwe omu bibuuzo ebi, abeegi 557 nibo baiziire omu idaara ry'okubanza, 2502 baiziire omu idaara rya kabiri kandi 79 baiziire omu idaara rya kashatu. Museveni oye! Museveni waitu oye! Omuganda nk'omuringo gumwe gw'okureeba ngu eby'obwegyese byatunguurwa, gavumenti erikurabira omu ofiisi ya Purezidenti ehaireyo amabaati garikuhika 250 ahari Kyezimbire Primary School. Amabaati aga gabakwatsiibwe omuny'eishengyero wa Isingiro South, Alex Byarugaba Bakunda omu rukiiko rw'abazaire. Ebyo n'eby'ebyafaayo munonga kandi munonga bikatandika omu myaka gya nkaaga abantu kunu bariyo nibakifuruka nibaijamu. Niryo eishomero eryabandize omu kicweka eki kyona ekya Kikagate rikaba riri eishomero ry'amaani munonga obwire obwo kwonka rikuzire. Gavumenti ahabw'okutuheereza amabaati garikubaasa kushakaara classroom zaitu kandi zibaire zikuzire nizishwa kubi mbwenu ku twatunga amabaati masya nitubaasa kuzitaho kugataho gabonere classes zongyere kureebeka kurungi. Gavumenti nitugisiimira kimwe kandi baturaganisa n'okwija kutwombekyera ebizimbe ebisya byongyesereze aha bi turaabe tushakaire. Ningambira abazaire ba Kyezimbire Primary School kureba ngu bashomesa abaana baabo bakajwara busha, bakarya busha kwonka abaana baabo bakabaasa kushoma kugira ngu ensi yaitu yaaza kutunguuka nebesinga aha bwegyese. Obwegyese bwaba butariho ekyaro kyaitu nikiguma kiri enyima, sosayete yaitu neguma eri enyima, Uganda yaitu neguma eri enyima. Bakunda naagira ngu emiruka mingi teine mashomero nikwo kuteera gavumenti omuranga ngu ebongyere amashomero n'abashomesa kuhwera okwinagiza eby'obwegyese omu disiturikiti. Omu manifesto yaitu eya nrm ei naaba nyine ngiine aha, neeyoreka ngu gavumenti neeza kugumizamu neeyombeka amashomero ga purayimare omu miruka egyo etaine mashomero. Twine emiruka mingi omuri Isingiro South etaine mashomero na muno munonga omu gomborora ya Ruyanga ahabw'okuba emiruka egyo nibwo tugitairemu. Gashakwa Abudukarim Sengendo na Nagudi Fatima.